Gwales, Catrin Dafydd. Nofel sy wedi gosod yng Nghymru'r dyfodol, a'r dyfodol agos yw hynny, ac mae mewn tipyn o bicil. Mae'r gwasanaeth iechyd wedi cael ei ddileu, mae yna chwildro, mae chyffuriau a thrais yn ffordd o fyw. Mae'n nofel fentris ac uchelgeisiol sy'n gofyn cwestiynau am ddyfodol yn iaith a'n gwlad. Ond mae yna hiwmor hefyd er bod hwnnw'n ddi ar brydiau. Mae'n llwyddo i gynnal yn diddordeb trwy gyfleu'r stori dwi'n teimlo mewn modd gwahanol o soffistigedig. Nawr yw'r amser, yn hytrach na wedyn, fan hyn, rhwng Aberystwyth a Chyfyrddin, yn ddi symwth, yn ddi seremoni. Byddai'r trin yn parhau i glecion ar hyd y cledre, a fyddai neb ddim callach. Ac, a chymryd na fyddai ti'n marw'n syth, fe fyddai ti'n clywed y trin yn pellhau, yn aradeg bach. Y byd yn gadael llonydd i ti. Swp o gnawd ar yr haiar yn fyddai'n weddill ohono ti wedyn ni. Yn sychu yn hoel y pnawn, fel wywer, neu gadno. Gwnafe, Brynach. Gwnafe.